Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini di otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars diesnuebe di mei. Nos invitado ta bay ta señor Oscar Martijn, mi nos a anuncia ayera pero el a yama bisa ke ta yega un tiki lat, nos tin ku warda aki dies minuut pa yin pero nos ta manera semper nos por yena e ora e pida ku e no ta aki pa nos atende kune. Naturalmente tema di dia ta keda asuntu di covid di e pandemia. Tin, loke na mi parecer, tin cierto desaroyonan tog e ta indica cu poco poco nos ta bay baha e medidanan y ta bay habri paulatinamente, natural cu e cautela necesario. Y den esaki bo tin cu mir'é como un balansa, un banda ta baha e medidanan, pa otro banda habri e porta pa economia cuminsa drai, pero E bahada di e medidanan no ta bay drumi, e ta pare nan como un vigilante. Na momento cu no cu habri y presenta casonan atrobe di infeccion, mesora lo mester interveni. Den esaki e e e ekipo di EBT cu ta conseha gezaghebber pa tuma e medidanan apropia, sea ta isola e hende mesora. Pues loke nos mester tene na cuenta cu segun ta bay ta bay habri, Mester te sigui tene kuenta ku e kapasidat ku Boneiru tin pa dado kaso nos keda haña infekshon ku drenta di afó, so di paden nos no tin te na e momentonan aki Dios grasias, pero nos mester ta prepará basá riba e kapasidat ku nos tin pa atendé ku hende. Nos tin sierto kambernan di di IC, si ku mi ta ekiboká nuebe kamber di intensive care, nos tin dos ambulans avion di ambulans pará kla. Ke men mester tene kuenta si bini un infekshon ku e kapasidatnan ku nos tin ku nos por handle na Boneiru mes. I no lubida nos nos hospitalnan ta traha pa handle coronavirus so, e ta traha tambe pa e malesanan regular ku nos hendenan tin, hendenan ku tin problema ku kurason, hendenan ku tin problema ku obesita, problema ku ku nir, ku dialise, probera problema ku kurason. Pues e e e kuido ei tambe mester kontinua. Na un manera adekuá, pasobra no por ta asina ku nos ta tene tur hende na kas. Natural, den tempu di krísis a pidi ku mas tantu posibel keda kas i purba solushoná problemanan di malesa via telefòn, etsetera. Pero ta yega un momentu dado bo no por priva hendenan di haña nan kuido. Ke men e ora ku ta bai habri mester habri e ke sierto koutelanan nesesario ku tin. Mi ta keda bisa ku e situashon aki ta un situashon ku a kue tur hende sorpresa. Mi ta sali for dje punto di bista ku tur hende ku ta duna konseho ta hasié di buena fe, ku e mihó intenshonnan pa protehá nos komunidat, protehá nos kada un. Di otro banda, manera Aris Felix a bisa ayera, Komunikashon ta hopi importante. Bo mester tene kuenta si ora bo tin un grupo ku ta konsehá bo ku nan, laat mi yam'é nan ekspertisio, ku mi ta respetá, pero tin kos ku ta sosodé den bida, den práktika di bida ku nan ku ta sinta ei den kisas no sa. Anto ora ta bon pa semper ora ku un medida ta bai tuma un medida ku kisas bo ta sinti ke ta afektá un grupo òf un sektor, Tene tene con contacto cu e sector. Pasobra kisas nan tambe door di e di e sorpresa aki a sinta pensa kico nan por haci den nan sector pa mira con mas miho posibel nan tambe por atende cu e crisis aki. Pues mi ta kere comunicacion ta keda un rol importante den henter e parti cu nos ta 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 den dje aki. Awe mi tin un un ponencia. Un tiki straño, pero tòg na mi parecer ku sierto lógika. Awe bisa ku mi direktor por solushon'é. Einstein a bisa nos, Pensa un ratu bon loke mi ta bai bisa aki. Si awa ku habon ta mata e vírus, ta bèrdat? O lo ménos e ta kibra e vírus su su potensia i alkohòl tambe na un sierto grado. E pregunta ta, ta dikon no por hay un vaksin kontra dje? Si awa ku habon ta kibr'é, Alkohòl ta kibr'é, ta kon por ta ku no tin vaksin kontra ni bakuna kontra dje? Esei ta un ta un charada pero ta un pregunta pa pensa profundo riba dje. I Einstein no tabata un dje hòmbernan mas inteligente ku mundu moderno a konosé, e inventor di atoombòm, pues el a si bo sa kiko ta un atoombòm ta nifiká ku el a analisá Kos te den e kos di mas profundo ku un materia ta konsistí di dje, anto el a el a bin kon topa e tipo di kosnan, ionnan etsetera, pa el a yega na e konklushon ku si bo kombiná nan bo por traha un kos ku tin forsa enorme, ku ta saka un energia enorme. I ku e ta tin rason? Sí. Nos a mira ku den di dos guera mundial kon Merka tira dos bòm so para guera na Hapon, ku ta riba Hiroshima ku Nagasaki, pero no solamente para e guera, E konsekuensia di e radiashon di un atoombòm ta keda pa años afektá kaminda e bòm ya kai, pasobra e ta kibra tur kos den kurpo di hende tambe, asta si bo sobrebibí, dus bo no a muri, e ta keda ku nan ta bisa konsekuensianan fatal pa bo den e den bo bida. Pero esei ta un kos ku bo a topa wei, mi di lo ta bon pa nos pensa tiki duru riba dje. Si awa ku habon Ku bo laba bo man ta perkurá pa e virus ei no sigui biba. Alkohòl ta e meskó. E habon nan ta bisa ta kibra e fèt ku tin rondó di dje. Anto e alkohòl ta kibra e proteina di kual ke ta traha di dje òf ke ta bini di dje. E pregunta ta, dikon te ainda no por haña un vakuna do? Pero e ora ei laga esei pa e sientífikonan kibra nan kabes, pero abo tambe por pensa bo mes riba dje. Interesante ta kisas nos papia telefòn un ratu, kisas tin hende ta por pensa huntu ku mi, huntu ku nos, ora ku habri e lugá aki bèk. Ah, un otro punto di desaroyo ku mi ta haña tòg interesante ta ku mi a mira basá riba programa ku nos ta tende, ku nos ta teste nos invitadonan, ku a bai kuminsá pone atenshon riba nos Empresarionan lokal. Mi ke bole splika lokal, lokal ta tur, pa ami ku Feliciano mester drenta den diskushon atrobe, pero e biaha aki si mi ke bisa lokal ta e empresarionan di propio tera ku ta produsi kos aki na Boneiru mes. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi i tambe bon tardi na Feliciano i tambe na pueblo Bonoriano. Bon nochi ayera mi a tende en berdad Aris a papia anto tin un programa no cu ta bisa ami ta siña abo ta siña y hunto nos ta bay dilanti awel bo sa mi ta contento hopi bia nan ta bisa dicon Ibis Rouse ta yama pero ayera mi tabata tin Un kaso hopi urgente ku mi mester a bai hasi i tambe pa mi por a defendé mi mes i ku éksito tambe. Bo a komprendé? Danki, danki, danki na ami ta siña, abo ta siña, anto huntu nos ta bai dilanti. Bo a komprendé? Anto bo sa ayera no, mi a skucha Aris, Felix, anto obra mi n'ta gaña bo nochi, mi n'ta gaña pueblo tampoco. Nunca mi n'tabata sa cu e empleadonan di Philips, Philips tabata eenmanszaak. Sí, empresarios, e nan por traha. Ko serio, nunca ami n'ta sa, pero toch mi ta haña tin un gobierno Ku mi ta kaya ku nos tambe tiene nan ke eenmanszaak. Aki na Bonaire to nunka mi no ta mi no tabata sa. I tòg mira kon simpel seka den bo programa mi biña sa. Hopi bon. Ato mi ta puntra dikon e kosnan aki no ta trese nan dilanti ku e eenmanszaak e tin e derechi mesun kos ku nos. Sí no. Paso ta paga e ta mesun kos ku un hende ta paga su sèn aki na Boneiru pa e lanta un negoshi. E muhénan tambe tin nan nan ta pidi un pèrmit i nan tin nan derecho. Nochi awor e ba kaba papia di kua tokante de awa ku habon. Hallo. Si, si. Ibe, dal bai, dal bai. Si, si, ok, danki. Ba papia asuntu di e awa ke habon. Korekto. E ta hopi bon spliká. B'a papia di malesa di suku, b'a papia di malesa di kurason, b'a papia diferente malesa. Nochi, mi no ta menta su nomber pasobra bo no a ment'é tampoko. Bo no a bisa e malesa ei, b'a laga keda skondí. HIV, e tambe ta malesa. Aids, aids ta malesa, pakico mi laga e afo paso mi no ke tin be. Aids ta malesa tur hende conoce toch? Correcto, pero nochi wak, na Cuba no, mi tabata na Cuba, anto si cu tin un hende por bisa cu mi ta gaña, Nan yama bisa awor aki. Paso ami a mira. Dikon bo ta gusta puntra ku bo ta gaña? No, mi ta puntra no, paso bo sa kiko e e programa ki ami ta siña, abo ta siña, nan ta bisa ku nos no mal informa e pueblo aki. Pero esei bo no ta kita fe nuene, no no kansa bo alma ke konen. No a bisa bo mil y un bia, no kansa bo alma. Bisa bo kos segun bo konsenshi, punto. Ma mi ta komprendé, mi tabata na Cuba no. Anto e malesa di aids, mi kier a bisa e pueblo boneriano cu un hende cu tin aids na Cuba no, no tin magi cana manera esnan cu ta cana aki na Boneiru. Awor mi ta puntra, awor un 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 coronavirus cu rond mundo e ta plama, mi ta kere aids mesun cos. Ta kon? Kiko ta pasa ku nos no por kuminsá? Pasobra na Boneiru no tin coronavirus. Nta mi ta bisa. No, pero nan tin kuminsá, tin kuminsá. Awèl, oké, nan ta mi ta kontentu ku nan ta bai kuminsá, pero esaki sí tin ku tin un malesa aki na Boneiru, ke ta un malesa ku ta króniko. I asta bo bida ta wòrdu destruí, bo ta muri, anto tur kos ta ketu suave, anto gobièrnu di Boneiru ta pagando mi pueblo, tende bon, 3000 i piku dòler pa luna pa mantene mantené e hendenan aki na bida. Mi ta komprendé ku nan ta un ser humano, mi no tin ningun problema, pero mi ta haña si, si ku nos ta liber di coronavirus, anto mi ta bisa kuminsá, kuminsá move. Ja, ok. Kuminsá move. I si akaso ku mi ta robes, mi ta pidi esnan ku ta kritiká. Esnan ku ta kritiká, yama bisa awor ke boso tambe tin e mesun libertat ku ami tin. Ta bin kuminsá e programa. Bon, masha danki. Bon, danki Ibi, señor Rose. Oscar Matei, bon tardi, bon bini serka nos. Bo, bo, nos a invitá bo pasobra bo tin un funshon, na mi mei, no remarkabel, pero e tin hopi di haber ku empresa, bo ta un accountant, dus ku ta tene buki di hendenan tene nan kuenta anual. Dus, eigenlijk bo ta mira resultado di negoshi y natural awe bo por mir'é mesora pasobra e aña un caba. Pero como un profesional mirando negoshinan cu bo ta administra y negoshinan en general, kico segun bo e virus aki haci cu nan? Bon tardi Norby. Bon, e ta obvio cu tin hopi negoshi na Boneiru cu no tin niun. Ale, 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 ya. Mas. Mas, mas. Ya. Sí, anto hisi. Anto hisi un tiki pa e sali bon. Juist, awor sta bon. Prome biaha bo ta papia den publico. No, no ta prome biaha si no. Si, no ta obvio cu tin hopi negoshi na Boneiru cu cu ta traha directamente cu cu turista manera lugarnan di dive, hotel, huur di auto, huur di scooter cu na e momento ki tin casi of no tin entrada mes. Tin hopi otro compania cu cu ta traha indirectamente cu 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 turismo manera lugarnan empresanan di limpieza cu tambe a mira cu nan entrada a baha hopi. Danki Dios na e momento ki construccion ainda ta bayendo basta bon. Construccion si ta un sector. Si ta un sector cu ainda ta move. Danki Dios. Danki Dios. Cuanto tempo ke men nos no ta mira. Ke men nos por verwacht ku den futuro esei tambe ta bai baha, pero na e momento aki sí esei sí ta move bastante bon ainda na Boneiru. Sí, m'a komprondé ku di parti gobièrnu asta nan a ta aselerá dunamento di pèrmit pa tene e sektor esei na bida, tene moviendo. Sí, mi tin ku bisa ku ku gobièrnu di Boneiru mi ta kere ku ta kooperando hopi bon pa ku negoshi manera nan por, anto mirando tambe e poko hende ku nan tin i e situashon ku ta kompletamente nobo. Ke men mi ta kere ku gobièrnu no ta hasi malu na e momento aki. Oke, awor na un momento dado e gobièrnu a intervení, rònt mundu ta aki so, i el a duna medidanan pa pa si pa pa. Kontra arestá, en todo kaso riba e nivel médiko, nivel di salú públiko, pero ku konsekuensia ku e ekonomia ta pará. Sigur ekonomia ku nos ta dependé di djafó. Awor tin ku bai habri bèk. Kon segun bo mester habri bèk? Pasobra e merkado di kual nos ta haña turista ku ta Europa ku Merka, tambe ku esun ta mas grandi, segun mi a komprende Europa 40%, Merka 60, hamas sigur e aña aki lo ta bai ta meskos ku promé ku diestres di mart. No, tin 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 dos aspekto eigenlijk. Tin e aspekto di kiko e gobiernonan ta bai permití, ke men kon bo por drenta den un avion, Ki ora nos por kuminsá bula bèk? Ki ora ta habri fronteranan? Kiko ta e medidanan pa ku restaurant ku tur eseinan? Esei einan mi no por. No, bo por duna opinion. Mi no por duna opinion. Mi tin mi opinion personal, pero esei ya no ta yuda tòg. Lokual ku si nos por mira ku laga nos bisa ku nan ta habri bèk na yüli, bo por tin sigur ku e aña aki sigur e zomermaanden, Juli, augustus, ku bo no ta bai haña hopi hende for di Europa. E e temporada kaminda ta hopi amerikano ta bin ta ta di novèmber te ku te ku mart April, april. te ku mart, april. Ya, nos tin ku mir'el, pero bo por ta sigur ku hopi hende, aunke kisas si no tin niun restrikshon mes, hopi hende no ta bai biaha. Pa miedo, pa inseguridat, pa nan no sa kiko ta bai pasa, ke men nos ta bai haña e efekto ki ta bai dura hopi mas despues ku nos a habri bek. E echo ku nos no tin nos tin niun kaso di coronavirus, en todo kaso ta tin infekshon si positivo pero no a bai asina leu bisa ta bai hospital etcetera ni di intensive care. E por ta un Gimmick di mark mercadeo pa Boneiru? Mi ta kere ku si. Mi ta kere ku si. Ke men si abo mes ta pensa, ami ta pensa di bai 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 Europa. Awor mi no sa unda mi por bai, kua kua pais por ta habrí. Anto bo ta bisa, bon, kisas mi tin gana di bai Nort Italia ku no ta dje leu for di Hulanda, pero na mesun momento bo ta kuminsá pensa tòg einan tabata Einan ta e fuente. Un fuente, un brote hopi grandi di e virus. Ke men ami mes ta pensa kisas mihó mi no ta bai einan. Ke men Hende lo por bai kaminda, kaminda no tin hopi uitbraak di e virus. Esei si ta un punto di merkadeo sigur sigur. Tanten ke ta será, no ta rekomendabel pa nos fortifiká nos ekonomia interno? Pa laga, ami a laga sèn rola. Ami semper ta kòrda e storia, nan ta yam'é e debe dje prostituta. Mi sa bo a tende e storia. Sí, Di e shen dòler. Sí, e shen dòler. Si ta poko dia un hende mand'é pa mi. Ok. Ta bon pa nos kompartí ku e pueblo. E debe di e prostituta ta asina aki. Un milionario a yega den un pueblecito, el a drenta den un hotel, el a buska un kamber, nan a bis'é shen dòler pa dia, el a pone e shen dòler riba toonbank, anto el a pidi e doño hotel ku e por bai inspekshoná e kamber. Na momento ku e ta subi e trapi bai ariba, e doño di trabou a kue e shen dòler ei. Kore bai purá na e karnisero di kual e tabata kumpra bifstek, tenderloin, p'e sirbi den su restaurant, ki e ta deb'é shen dòler. Dus el a pag'é e shen dòler ei mesora. Na momento ku e e karnisero haña e shen dòler, el a kore bai, sorry, kaminda e bendedó di e supermerk, el a kore bai na e e kunuku kaminda nan ta kria baka ku porko, ku kabritu, ku eseinan, ku e ta deb'é shen dòler. El a pag'é e shon e shen dòler. E doño dje kunuku a kore bai ora na e fábrika ku ta traha maishi, e ta debe shen dòler. El a kore bai serka dje, el a pag'é e shen dòler. E fábrika, e hòmber ku ta doño dje fábrika di maishi a bai serka e prostituta ku esta bai serka dje, ku a dun'é fiansa pa hasi sèks di shen dòler. E ora el a pag'é e prostituta e shen dòler. E prostituta na su turno a kore bai na e hotèl ku e dia promé. El a hür e kamber sin paga shen dòler, el a paga e doño hotel e shen dòler. Na e momento ei e milionario ta bafi dje trapi, e di ke e hotel, Tende, mi no ta gusta e kamber, el a kohe su shen dòler i keda saku bai bèk kuné. Ke men e ta bai nan nue no ta tin nue no keda ku sèn den nan man, pero e pueblo ei nue ta debe otro mas tampoko. T'esei ta e storia, anto e moralidad su tras ta sèn mester lora. Sí, korekto. Anto si un momento dado sèn no ta lora, ke men ami no ta paga nochi, nochi no ta paga su hardinero, e hardinero no ta paga, e ta un. E ta e ta collapse. Sí, e ta collapse. E ta un kos ku nos ta bai mira na Boneiru tambe. Den mi negoshi, por ehèmpel, ya mi tin vários kliente ku no ta bai paga mi, anto ki dia nan ta bai paga tampoko mi no sa. I abo tin problema bo tin ku paga web si? Si. Abo ta kere sin paga web? Esei no ta bai sosodé, pero pero esei ta e konsekuenshanan ku ku por pasa. Na e momento aki tin un par di medida ku bo por tuma, ku gobièrnu a tuma kaba dor di eigenlijk duna un un loonsubsidie pa mayoria dje kompanianan ku tin un un pèrdida òf un un bahada drástiko den nan omzet. Esei ta bon, ma comprende cu nan ta bay sigui cu e sistema ey. Tur probabilidad despues di tres di Si, corecto. Na Hulanda nan a bisa caba cu hende of cu compania nan tin mag di bay kita e trahadonan for di trabao. Mi ta kere cu na Hulanda ta un bon idea, pasobra con cu bay bin hopi negoshi ta bay tin mester di menos hende. Anto na e manera ey bo ta restructura. E bondad di Hulanda ta. Ku Hulanda tin un bon lei di desempleo. Promé bo ta haña WW ku ta 80% di bo último salaris, anto despues di un aña bo ta bai den otro sistema. Pero en todo kaso bo por. Nan tin un bon sistema sosial pa akapará hende ku pèrdè trabou. Na Boneiru esei no ta eksistí. No ta eksistí. Ta understand. Sí. Ke men. Mi ta kere ku na Boneiru tambe kompania mester kuminsá reorganisá, pero na e momento aki esei lo nifiká ku bo ta hinka un gran parti di bo bo trahadónan na Boneiru den pobresa ku no por. E ta e ta responsabel tampoko no? No, e no ta responsabel, e no por, e no ta responsabel. Pakiko e no ta responsabel? Pasobra manera nos a kaba di splika di e shen dòler di e e señora ku mester haña shen dòler, e ta bai tin hopi efekto adishonal. Ke men ta bai tin ménos entrada, hende no ta bai paga nan hür mas. Forsa di kompra ta bai atras. Sí, imaginá bo ku bo ta un, laga nos bisa bo ta un ansiano, bo ta biba di un tiki pero bo tin un kas ku bo ta hür, en dor ku bo ta hür un kas, Bo ta biba bon. Of bo ta biba, sí, bo ta biba bon. Awor di repente bo no ta haña e e huur mas, ke men bo ta bai biba den. Ke e no e no por na e momento aki duna permit pa kita hende fe trabou. Pero esei sí ta nifiká ku tin un otro problema. Na e momento aki kompanianan ta haña 80% di E bruto salaris di nan trahadó. Nan tin mag di paga 80% tambe na e trahadónan. So far so good. Pero tin un problema grandi. E werkgeverspremies, ku ta mas o menos 13, 14%, si nan tin ku paga. Na momento ku bo no tin niun entrada mas, Ke men nul, anto tin hopi kompania ku tin ègt nul. Bo ta un kompania di dive òf bo ta sierto restaurant ta a sera nan nan portanan kompleto. Bo no tin niun entrada mas. Bo tin bo vaste lasten sí, paso laga nos bisa bo hür ta sigui, otro kosnan ta sigui. Anto riba esei bo tin e sosiale lastennan tambe. E ora ei ya kisas ta mihó pa bo pa bo vraag aan un failliet pasobra bo no por sigui ku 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 e sistema ei. Anto esei si gobierno mester considera mirando cu nos no tin un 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 werkeloosheidsuitkering bon na Boneiru cu mester subsidia e e negoshinan un tiki mas door di por ehempel scheid kwijtscheld e e werkgeverspremies cu nan por sigui sobrevivi mientras tanto. Con bo ta determina Kua kua si kua no. Por ehempel esun di loon loonsubsidie tabatin un criterio bo mester tin un 20% di omzet dali. Ja, mi ta kere ku nos por handhaven e nos. E mes ei bo bo usa e gruponan ku a bini na remarke pa loonsubsidie tin ku bini remarke tambe pa kua esel di werkgever asina bo ke usa. Si, mi ta kere ku mester sigui ku e sistema ki manera e ta. Pakiko? Pasobra e ta fásil, e no ta kompliká i mi ta kere ku nos por sigui ku esei dor ku e ta eksistí kaba. I ya, tin tin hende ku lo hasi mal uso di dje. Den mi den mi gremio, den mi hendenan mi no a mira, asta mi a bisa sierto doñonan di trabou ku nan por hasi uso di sierto ayuda ku nan no a hasié pasobra nan di no, nos ta bon pará ainda, nos no ta hasi uso di dje. Kibè mi no a mira fraude, pero bo por ta sigur ku tin. Lo tin. Sí. Si bo ta kometé fraude, sí, Sociale Zaken lo mand'é mesora na Openbaar Ministerie, kibè bo ta haña bo mesora ku un strafzaak, kibè un strafonderzoek. Kisas esei sí ta spanta hende pa hasi mal uso di dje, pero na e momento aki Mi no a mira echt mal uso, mi no tin indicacion cu tin mal uso. Werkgeverspremie ta bon. Kico mas bo a pensa como un medida? Por ehempel, un un banconan comercial ta hopi tradicional. Bo no a hacian facil fira, fia, pa bo reinverti den bo of pa bo tin un capital pa bo sigui. Ya, esey ta un esey ta un punto. Lo bo por bin cu cu cierto bankgaranties, pero. Esei si ta kompliká, anto esei si ta dura un tiki tempu. So bo mester evaluá e debe bon si ke bo no ta bai fia un kompania sèn, anto uiteindelijk e ta bati bankarota tòg. Esei no ta idea. Idea di lanta un banko di desaroyo Esei si ta un bon idea, pasobra einan esei einan si mi ke mi ker a bini. Na e momento aki ta masha masha difísil pa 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 bo haña finansiamentu di traha un un kas propio. E ta un e ta kasi un desaster. Ke men bo mester tin 30 30% bon laga nos bisa ku ku bo ke traha un kas di shen mil dòler òf shen binti mil dòler ku ta un kas normal pa un famia pa bo tin 40 mil dòler ken un trahadó hopi trahadó no ta bai tin. E restrictie di IMF di AFM sorry. Si korekto. Ke men ta masha difisil pa bo haña finansiamentu si bo no tin E 30 mil dòler na man. 30 mil dòler na man. Mi ta kere ku einan si tin un tarea grandi pa gobièrnu, mirando lokual ku ami ta mira ku supuestamente na e momento aki nos no tin e problema, pero e ta bai tin si e bou e bou e bou aktiviteitennan ta bai baha tambe ku lo bo por sigui ku e bou aktiviteiten dor di duna hende un fiansa of un garantia ku hende por haña nan propio kas. Esei ke men ku gobièrnu mester ta mas rápido tambe di duna vergunning di erfpacht. I kita vergunning di erfpacht mas rápido tambe. Si bo bo no ta us'el den dos aña, ya, kit'el anto bo ta duna otro hende. Si. Pero esei si lo ta hopi importante pa bo pa bo pa bo sostené lokale bouwaktiviteiten. Ku bo ta bai duna garantia, bo ta bai duna fiansa pa hende haña nan propio kas. E hipoteekgarantie ku nan a eksperimentá kuné te na un sierto montante, e te ainda? Tempu di Derks, diputado Derks, nan a logra un, Hulanda bai di akuerdo ku un eksport, abo ta kòrda ku nan a hasi un eksperimento ku bo ta haña un garantia di hipotek te tantu montante, tantu montante ku bo traha kas. No, ami no ta, ami no ta. Bo ta na altura di esei. Pero abo ta un un defensor di un banco di desaroyo pa pa interes abou, termino largo, furná ku nos propio fondonan, mi ta pensa e ora ei PCN, Fondo di Penshun, mi ta pensa nos seguronan, mi ta pensa hende kapital, dus kapitalkrachtige. Mi ta kere ta super importante, mi ta kere ta ègt super importante. Mi ta kere tambe, pero esei ta ègt, nos ta papiando di vergezichten. Pasobra e ta fácil pa lanta. Sí, bo mester tin bo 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 pero bo vergunningennan di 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 Esei ta gobierno ki mes toh? Di AFM ku tur eseinan i bo mester tin e middelen. Anto gobierno mi no ta kere ku gobierno tin e e middelen financiero. Pero. Anke mi tin informashon ku nos tin andeel den opto na Kòrsou, nos por pidi nos sèn toh? Sa kua e ta bal? Mi no sa si opna ta funciona ainda na Boneiru. Si. No, e no ta funciona na Boneiru. Si. Pero Boneiru tin aandeel di Si, Boneiru tin aandeel di si. Esei ta sigur. Ma comprende cu awor nan ke bay haci atrobe nan funcionamento bay. Pero te de momento cu nan no ta funcionando na Boneiru. Si, pero ami no ta mira echt un funcion pa cu opna pa pa Boneiru. Ke mi ta kere cu ta echt un otro ballgame na Corsou na e momento aki. Antes si el a funciona, pero mi ta kere e momento aki mihor nos ta traha directamente cu Hulanda. No sèn nan di boedelscheiding. Ta mi sa nan ta. No, ami tampoko. Pero si no, si nos haña saldo nan ta, nos por sòru pa nan tambe ta input den nos, den nos banko. E boedelscheiding di e banko por ke men? No, di Antias no. Ya, ami sa na unda ta kon esei ta reglá. Esei si mi no sa. Otro vergezichten ku si mi ta mira ta ku Pa Boneiru bira un lugá inovativo pa ku energianan sostenibel. Mi ta kere ku e ta lo ta un bon punto pa pa merkadeo tambe, pero lo ta bon si nos por kuminsá wak ku nos ta bai kompletamente green. Anto esei lo ta òf blue. Tin sierto isla na Canaria di Spaña ku ku tin di nan ta kompletamente green òf blue kaba. Entonces esei si lo ta un bon kos pa nos invertí. Usa e tempu aki. Pero atrobe No, no, no e tempu aki, pero mi ta kere pa, mi ta kere ku nos tin ku kita un poko di ta tan dependiente di, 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 di Di web. turismo, si, di turismo. Turismo mes No, di, di web, supuestamente web mes ta bai, ta bai kere ku henter e red, ke men Si. nos ta bai kere ku web, esei no ta problema tampoko. Si. Pero lo ta bon pa nos usa energia ku ta kompletamente sostenibel. Pero bo, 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 mi ke kaba sin banko di desaroyo rato. Si. Ki bo ta pensa di habri sierto aandeelnan, kon ta bisa? Manera nan ta bende riba beurs etcetera bo por cumpra abo por cumpra trahador por cumpra Feliciano por cumpra andel pa furni e banco e ta posibel so sistema e traha esey? Ya mi no ta kere echt den dje no mi ta kere ku. Sindikatonan tin yes e kontribushon si nan ta basta kapital kla Ya mi no por mira den nan portmone mi sa ta kiko nan ta hasi ku. Pero si nan tin nan por nan tambe por partisipa den un banko asina organisashonnan di empresanan. Ya, mi ta kere ku bo mester tin muchu hende, mi ta kere ku mester un profesionele organisatie ku ku. Bo Rabobank ta bur dan solamente? Si. Si, of no? Si, no tampoko, pero nan a lanta ku bur, pero nos ta papiando di un pais hopi mas grandi ku nos isla. Oke. Ke men. Bidi, ora bo a usa un punto masha interesante, ta inovashon. Usa e tempu aki tambe pa pusha sierto partinan inovativo den pasobra mirando ku si e koki keda hopi bo a kaba bisa ora e trahadónan mester bai kas. Si, Kisas korekto. mester reshift, reeduká trahadónan si nos ta bai den robot, robotics mi sa Ya, òf kisas IT no, so pero mes kaba. pero nos mester wak pa nos pa nos pa nos kuminsá produsí kisas ya tin hopi opshon hopi posibilidat na na Israel nan a planta masha hopi Palu ku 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 berdura den desierto. Korekto. Un desierto ku ta mas seka ku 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 Mas nos seku. mas seku ku nos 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 klima. nos klima. Ya I tin. tin teknika ku asta den awa tin bo por planta mata sin awa. Bon esei nunka mi ntende pero. Ma kompre si bo tin bo tin da kon bo ta kere nase den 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 espasio di awa. Nan tin bo bai den e lugar ku yama The Land den Epcot Center bo ta mira ta un kos ku ta drei na un sierto speed anto bo ta mira e mata krese. Wel esei mi no ta Bo no en todo kaso tin tin teknologianan moderno ku bo tin ku planta ku e awa no ta mester ta esun ku ta stroba bo. Nan pone asina. Si i mi ta kere ku lo bo por traha Ku prijsnan kompetitivo mirando ku tur kos ku nos ta haña awor aki ta bin via di avion òf ku barku pero esei ta esei a para kompletamente tambe. Nos ekonomia mester keda liber òf mester ta guiá? No, mester ta liber si, klaro. Pero pero e mester ta fair play ground si. Pasobra aki den kaminda ta sinta sinta un produktor di webu bisa tene ami tin mas ke importá eksportá webu pa Kòrsou pa Kòrsou si tin mas ke importá aki. Merkado liber. Kòrsou Kòrsou si a sera di dje. No, ami si ta kere den merkado liber, si. Pa un isla chikí asina tambe? Si, tambe, si, si. Anto komo ta hasi ku wildgroei? Tur hende ta vergunning, haña vergunning, mi hasi loke ke, meneer aki den un rapi ora tur hende ta abri radio. Mi ta bai pa mi protegé pasobra mi ta aki, pero kon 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 di repente bo tin ochenta radio. Ya. Ami ta kere ku mas mi ta kere ku mas tantu libertat si pa negoshi i pa ku hende si. Ki su bentaha ta? Su bentaha ta, ya, mi ta kere den libertat e su e i e bentaha ta ku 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 ta ku tin kompetensia ku hende ta traha mas Sabí. Mas sabí, mas kompetativo. Ya, es kompetitivo e ta e ta kumini ora e konsumidó. Si, korekto. Menos abuso. Como ta haci cu e prijs? Pasobra e hende e hende cu ta cu ta bo hende mester controla si calidad of e mes ta regula su mes? Bon, tin sierto kalidatnan ku ku mester ta garantisá, anto nos ta papiando di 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 kuminda ya tin tin kòntròl di di kuminda kaba. Normalmente si bo ta bende un kos ku no ta sirbi, e hende ta haña sa hopi lie. No komo digo. Ya. E ta e ta un e ta e naturalesa di hende. Ya, pero sierto kosnan si ora ta toka produktonan ku mester ta safe. Laga nos bisa un auto of un aparato eléktriko mester tin garantia di seguridat, esei si mester kontrolá. Kuminda tambe mester ta limpi, bo mester por por kontrolá kontrolá of ku ora ta prepará ku e pero ya pa mi kontrolá e negoshi di radio. Si nos ta papiando cu e kens, nan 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 no ta bay scucha mas, keme no ta problema. Keme mi ta mata su mes. Si. No como digo. Ok. Ba bisa ora ey, bo ta haña cu gobierno Boneiru mester keda depende riba turismo so. Anto, ta ki bo kier bisa cu esey? Cu nos mester purba di diversifica un poco mas, pasobra nos Mi tin cuarenta aña na Boneiru, m'a tende cu ey Ya, hopi e ta ta. e ta e ta dificil, e ta e ta facil, e ta facil, pero. Adami, Mi ta den program, I am in radio program, ok? E ok? Si. Si. No, e no ta fácil. Anto ami tampoco mi no tin de wijsheid in pacht, pero nos mester. Pero si bo bisa mi bo ke usa bai completamente blue, mi por magina mi ki tipo di industria, si bo ke yama industria, ki tipo di empresa bo ke atrae si. Tin varios cos. Scol? Un centro di conocemento. Entre otro, bo por pensa riba riba scol pa bo bira un un. Centro di conocemento. Un centro di conocemento of of no directamente conocemento pero pa pa bo pa bo duna hende educacion akinan, hende di Corsou cu Aruba cu Sint Maarten kisas lo bo por bin studia akinan un mbo. Esei ta un un idea por ehempel. Pero nos ta tin uno nos mester kibr'é. Medical school. Nos ta laga of nos ta laga Hulanda kibra segun mi. Of ta gobierno antiano kibra. Mi ta kòrda todo kaso el a kibra. Ya, ya e pasado ta pasado no. No, pero pero e tabata di base Saba ta riba dje ta drei. Si. Por gran parti. Mi no sa precies kiko tabata e problema precies pero el a kibra berdad pero nos tin un mbo akinan nos por kuminsá breida uit. Anto e ta bon pa pa muchanan hopi bia hende ku ta bai studia mbo nan ta mucha chikito mucha chikito dieseis aña diesshete aña. Kiko ta mas fásil ku bo ta bin di Kòrsou òf Aruba bo ta bin studia akinan ku bo mayornan por bin bishitá bo abo mes por bai bèk kas kisas un wikènt ku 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 ora bo ta studia na Hulanda esei no ta posibel. Tin un kos ku. Un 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 punto tin mas punto ku bo por bin kuné. Tin un kos ku ta intriga mi semper. Hulanda por ehèmpel nos ta parti di dje ku nos ta gusta si òf no ta laga un banda si nos ta eens ku hende laga un banda den diskushon mi ke iba awor. Kon e Hulanda ku nos ta parti dje ta number dos den mundu den eksportashon di kuminda, pa loke ta trata produktonan di agríkola, tomati, bisa kiko ta, ku e por disidí wèl ten, mi ta kue Boneiru, mi ta kue un parti di Boneiru ku ta asina bírgen i hasié produktivo riba kuminda. Dikon segun bo no? Dikon nan no ta hasié? Bon, segun mi bo kaba di bisa ku laga nos purba di produsí nos mes kosnan, no? No, no, abo si a bisa, pero. Pero pero bo ta mira nun esfuerso Hulanda ta hinka sèn bisa bai hinka sèn den dje pa hasi hende aki economicamente mas fuerte. Nan ta hinka sèn si, nan ta duna nan un pakete pa mi duna hende kuminda voedselbank dja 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 djamarsa tardi, nan ta hinka sèn tiki pa mi kuida mi koralnan, pero nan mi ta mira nan ta duna mi sèn pa mi lanta mi ekonomia pa mi bira economicamente fuerte. No, pero e mester bin di nos mes, mi ta kere. Si, pero nos mes no ta hasiende. Bon, e ora nos nos mes tin un problema, nos mes tin ku reinventá nos mes, pero nos no por pidi Hulanda. Nos no por pidi Hulanda pa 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 hasi tur kos pa nos. Laga nos bisa Hulanda ta masha grandi den eksportashon di di flor. Sí. Bo ta kere ku ta gobièrnu di Hulanda a hasié? No. No. E e e E boer, e bloemist. E boernan, e boernan di e bollenboerennan, manera nan ta yama nan, Sí. nan mes a a a desaroyá e e negoshi. Pero gobièrnu a yuda nan sí. Sí. Awor bo a bisa e mercado libre. Segun mi gobierno ta duna nan boernan cierto proteccion si, pa nan por exporta. Esei si mi no sa, pero Keshi. pero Boneiru, Boneiru, gobierno di Hulanda ta yuda den e den e sentido cu tin un infrastructura super bon cu bo por manda bo cosnan cu cu bo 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 bolanan cu cu for via di Schiphol rond mundo cu tur eseinan. Nos nos infrastructura mester ta adecua tambe. Pero. For de rest, Hulanda ta un pais kaminda tin hopi inovashon ku ta bin di e hendenan mes, di e kompanianan mes. Mi tin awe, i ta spera ku otro siman mi por logr'é, mi kasi diesun hóben, di kual dies ta biba na Hulanda, un ta akinan. lokal, boneriano ku a kaba studia, nan ta loko pa inovashon, pero nan ta haña kooperashon. Mi ta duna bo un ehèmpel di nan. Nan kier a bini ku idea di piepschuim pa yuda traha kaminda mas serka di Kunuku. Perse mi sa konta nan, mi ta detaye. Pero nan yega na EZK, weggewoven. Ya, pero esei ta un bia mas mi ta kere ku nos propio gobièrnu mester ta mas Proaktief? Mas proaktief, si. Oyente pa Danilo. E nochi bon tardi, bon tardi pa bo invitado tambe. Tende aki, un de kosnan ku Oscar ta logra e bisa nan ku ami tambe ta para riba no. Gobièrnu ta bo para riba kuen di Blue Destination ku kiko ku tòna ku bolbo nei. Loke ta pasa ta si akaso e merkado habri pa turistanan, Tur hende sa ku hotelnan nunka a duna gobièrnu e nuebe setenta i sinku ku nan tabata ta duna ei pa loshé gastenbelasting, kobr'el for e aeropuerto, kuinsa na kobra esei, despues ku tin ku kambi'el pa otro ko, e otro nan bai kambi'el, pero kuinsa na kobra, sikiera esei ta kuinsa drenta kapa turista di Roaya. Anto esun di do, esun di dos, bo ta bisa kuenta di habon ku kiko ku kone ei pa. Contra un vaccin. coronavirus. Mi sa cu bo por a mira ayer na e television internacional, parce cu sanger di baca nan ta mezclé cu un ke otro, anto esey ta yuda perfectamente. Pero. Nan mester hay un vacuna malia posibel. Esey ta idea. Belaste. Antes hopi tempo pasa amigo Alois Lammers. Nos a bis'é koutelos e tempu ei, pero hopi a tende wak Sjoerd van der Burg ta bis'é tambe den radio, i hopi ta tende Dufi tambe ta bis'é, deklará Boneiru un parke ekológiko. Boneiru! Mi refiero na Porto bo ta paga pa bo bai Washington Park, bo ke bai drumi den hotel, dus ta bai belasting ku Dufi ta bisa. Un idea ku ta mas fásil. Sí, e ta un idea bon. Ami mes a yega bai un lugá ku ta yama Leticia ku ta den Amazona Colombiana. Tur hende ku ta drenta Leticia ku no ta residente di Leticia, ke men bo por ta colombiano pero bo ta bin di Bogotá, bo ta paga un fee di 20.000 peso. Ku ta? Dies dòler? E tempu ya ta un tiki ménos ku dies dòler. Pa bisa dies dòler. Si. No, nos tene hende. Nos ta sigui pa dje. Interesante. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, oyente. Un programa hopi interesante. Anto bo a yega na puntonan net net kaminda ku bo mester ta bo ku bo invitado. Mirando e hecho ku bo ta bisa awor i bo ta kohe komparashon di e burnan na Hulanda. Wak, tin bia nos no ke bai den pasado, pero tin bia pasado ta yuda bo pa ku bo presente si. Loke ami ta kere den djente esei ta ta Hulanda tambe no. Bo a bis'el awor i ku gobièrnu ta yuda e burnan, esei no ta bèrdat kompletamente. Na Hulanda e burnan ta dos kosnan ta sòri pa nan ta. Ku nan ta miembro di FNV, ku ta e bond di mas grandi, anto nan tur ta di Verenigde Spaarbank. Anto, pa bisa bo kiko mi ke ment ku bo ku e pasado òf ántes ta bai yuda nos ku presente, ami ta kere masha hopi mes, masha hopi mes mi ta kere den filosofia di señor Dòkter Amado Römer. Kooperativa. Kooperativa. Anto nos tin ku usa awor ki e sistema di kooperativa pa ku tur kos, no solamente pa e parti finansiero, pero pa e parti di komersia, komersialisá tambe, ke mende komersio. Pasobra dikon? Anto mi a bisa e kos tambe siman pasá den un programa ku nos mester kuminsá drai lokalmente. E ekonomia lokal nos mester kuminsá but'el funshoná. Dor di ku si ami ta planta kònkòmber nochi, nos ta interkambiá. Paso abo tin, abo tin por ehèmpel, bo tin, bo tin bonchi. Ta mesun kos ku e voorbeeld ku bo kohe awor di e prostituta tambe. Si no, e, e kos no ta bai lora. Anto nos por hasiel riba, riba merkado lokal. Nos mester por kuminsá kuné, pasobra si nos no kuminsá kuné riba e merkado lokal, ora ke bira internashonal, e ta un kos muchu mas grandi ku nos kabes. E, e ta bai, no ta bai funshoná. Nos mester por bisa awor aki ku si, laga bisa, mi ta duna un ehèmpel, Kòrsou tin materia prima komo santu. Den caso ke no Kòrsou pasobra nan tambe tin aloe pero nos por entrecambia por ehempel aloe pasobra nos tin nos nos por planta cuanto aloe ku nos ke kinanan den e concepto ey nos mester cuminsa pensa entrecambia cosnan ku si por ku nos tin anto anto di mes ora magina bo si mercado internacional ta interesa den esey no nos a biba no. Sigur sigur. Anto e e asunto di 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 cooperativa e ta funciona 100% ta eynan nos tin ku bay cooperativa hopi hende no sa ta kiko ta tampoco. Kooperativa ta nifiká ku si ami pone den un fondo òf den un den un den un pòchi, Nochi pone den pòchi, otro hende pone den pòchi, outomátikamente nos tin derecho riba e pòchi, ki ora ku ta toka nos por esei di fiu un sèn. Ja. Anto si si e ta bin bira un kos outomátikamente pasobra esun ku no ke kontribuí na dje di mes e no ta profit'é di dje, e no ta e no ta provechá di dje, anto e ta e ta outomátikamente ke tin ku bai aden. Mi ta bai invitá representante di ACU pa bin splika kiko ta kooperativa. E ta great nochi. Ya. E ta hopi bon. E ta hopi bon. Anto bo sa ke ta las eigenlijk tin tin kursonan anto segun e kursonan awor ke bo ta haña nan via di internet tambe di precisamente e manera henter e concepto cos e cos e sali ta ta for di pader Amado Römer anto ta e mesun concepto nan ta usa den e tempo moderno aki cu nos tin problema anto e ta funciona. Ok. Bon. Danki pa e contribucion. De nada. Bo tabata bisa net nos tabata papia di e ku bo di ta un bon idea? Sí, e ta parcialmente un bon idea. E tin un problema grandi sí. Eigenlijk tin tin dos impuestonan ku ku ta grandi na Boneiru pa ku turista, ku ta e logeergastenbelasting, lokual ku Dufi. señor señor Dufi Martijn a kabi bisa. Un otro yama autoverhuurbelasting. Sí. Lokual ku Dufi ta bisa ta bèrdat ku tin hopi kompania Ku no ta paga. ku no ta paga I òf ku no no ta lubida ku no Airbnb ta ku paga ta tiki. Awor esei ta un problema anto mester purba di solushoné. Awor tin un problema laga nos bisa ku bo ta bo ta yega Boneiru bo ta bai keda un siman bo ta paga shen dòler mi ta mi ta menshoná un Sí. un montante pero kisas abo no ta bai hür un outo bo ta bai keda solamente den un hotèl anto ta keda den hotèl bo ta landa kla. Awor, esun ku ta ku normalmente lo bai hür e outo, awor aki e no tin ku paga. Mira, dos dos hende ta yega, tur dos ta paga shen dòler, pero Un no ta ta hasi usa. ménos uso di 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 e servisionan òf di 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 e aktividatnan ekonómiko na Boneiru ku un otro. Entonces ei ta un problema. Òf bo ta yega, bo ta por ehèmpel bo ta bisa bo ta keda dos siman. Abo ta paga doshen dòler e ora ei, laga nos bisa, pero si bo ta disidí di keda mas, e ora bo ta keda ku e No, bo tin ku kobr'é pa dia. Sigur bo tin ku kobr'é pa e kantidat di dia ku bo ta keda. Si, pero ora bo yega. Tin bia bo no sa eksaktamente kuantu dia bo ta bai keda. Ah, m'a komprendé. Ya, pero e. Bo ke men den su ehekushon e por trese problema. Si, pero e ta un problema bálido pasobra na e momento aki e ta hopi problemátiko ku tin hopi lugá Ku tin turistanan ku no ta draag af nan logeergastenbelasting, anto tin hopi kompania Ku ta traha zwart. Ku ta traha Ami ta zwart. hür mi kamber, mi ta mi ta hiba nun sen. No, pero tin hopi hende ku ta hür auto, tin asta kompania ku ta hür auto ku no ta draag af lokual ku nan mester draag af di autoverhuurbelasting. Dus. Anto kon por solucion? Ban bisa si nos keda den e sistema mes. Inspectie? No, esei ta un problema ku nos tin ku ku Mentalidad? sierto den sierto den sierto ramonan den den di ekonomia na Boneiru. Por ehèmpel den bou tambe bo ta mira e hopi ku hopi kompania no ta paga no ta no ta paga nan impuesto ku nan primanan di E ABB ei? Si. No, e ABB no ta un problema dje grandi pero mas tantu nos ta papiando di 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 belastingnan, loonbelasting ku e primanan ku ta mas haltu. Ma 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 tur hende ta registrá na Kamer van Koophandel? Sí, pero. Belasting di sa ku nochi Sí, ya, BV pero ta. tin, no, tin hopi, tin hopi kompania, vooral den bou, no ta draag af Mi ta komprendé, pero si nochi BV ta inskribí na Kamer van Koophandel, what is the problem pa belasting tin un inspekteur ku ta yega ta bisa nochi BV bin aki, boekonderzoek. Sí, nan Si ta mi hasi, hasié no, dos bia, tres bia, nochi ta echa bai nomás, Sí, no? nan, nan ta hasi boekonderzoek, pero no tin sufisiente hende pa hasi echt uitgebreide onderzoek, boekonderzoek, seka hopi Dan kompania. moeten ze nog niet een keer beginnen? Si awor ki nos tin mil, mi sa kuantu kompania tin mil, si a bira Boneiru krese el a bira 4000, anto recién bo a bira loko, pero bo si kuminsá un kaminda Sí, así. no, ta un problema. E un dje, un, esei ta un dje motibonan ku nan a kita e winstbelasting, pa tin ménos, ménos problemanan ku kon, di kontrol. Pero nan a pone pakto hende ku vastgoed. Sí, nan pa e ta mas fásil pa kobra pasobra e vastgoed bo ta haña informashon fásil. Sí. E, e tereno ta bal tantu, e kas ta bal tantu, bo ta kobra tantu, kla. Sí. Ya, esei ta un problema ku kisas e impuesto mester kontrolá un tiki mas mihó, si. E produkto Boneiru mes nos no ta bendiendo muchu barato, esei ta Clark su pensamentu. Por ehèmpel, Cruz Tourist ta bini akinan, mi sa kon e ta bende historia nobo, pero p'e ba usa tur kos di Boneiru e ta paga dos dòler o e ta paga tres dòler. Anto mi bai Destiland mi tin ku paga ochenta dòler pa bo, ochenta dòler pa mi, mi drenta. Si, esei ta un punto hopi bálido, foral di e hendenan ku ta. Ku ta baha for di e barkunan nan ta yena nos kayanan. Nan ta bai landa, nan ta bai snorkel, nan ta bai dive. Nan ta kumpra masha poko kos, nan no ta gasta hopi den restaurantnan tampoko pasobra nan ta kome i bebe na. Na barku. Si. Pero bo ta mishi. Anto mi tin mi tin e impreshon ku asta ku hopi manera tin hopi kompania ku ta bende vouchers ku nan pa hasi tour keseinan ku ku. E e e entrada di e barco tampoco nunca mas no ta ta bin bek. Ta yega Boneiru. No. Pero bo lo bai un grupo ku bisa hotel di dje mi ta biba taxista. Si, ami no ta bisa ku bo tin ku stop bo tin ku stop Cruz. Cruz no, pero kisas pero mi no a echt pensa hopi riba dje pero kisas ta un bon idea pa wak pa bo kobra nan un tiki mas. Pero esei no ta mi nunca bin pensa riba dje ai. Pasobra hopi nan ta papia di high end tourism, por ehempel a la Sint Barts ku ta yatenan di milionario so bini. Si. Nan ta kumpra bon, nan ta paga bon, nan ta laga hopi sèn atras, hopi hende ta haña trabou. Ya. E ta un idea toh? Si, kisas ta un idea, pero mi ta ègt den merkadeo di turismo. No, mi ta bai pa mi, ta bai pa mi kon bo ta restart ekonomia. Bo tin ku restart riba di mesun kos, mesun sistema. Si, korekto. Bon, òf bo tin ku kuminsá pensa otro kos. E asuntu di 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 e kruseronan, mi ta kere por por lo pronto nos no ta bai haña hopi krusero. No. Hopi hende lo tin miedu. Di drenta den un barco cu mira cuanto contagio ta tin y plus mayoria dje hendenan cu ta subi riba e barco No, e aña aki lubida. Di edad un poco avansa. E aña aki lubida, bo ta bay aña. Segun mi tambe buelo mes tambe si nan bay restringi e cantidad di pasahero tambe pasashi lo bira masha caro. Si. Nos ta den un problema serio. Si, nos ta den un problema hopi serio, corecto. Mundialmente, no solamente Boneiru. Pero ya, un pais cu ta hopi zelfvoorziening, su problema ta tiki menos si. Corecto, corecto. Pasobra nos nos no por draai riba nos propio mercado interno, esey ta e problema. Loke e meneer a bisa ori, purba activa nos nos mercado interno mas mas tanto posibel. Ya. Ta tuma tempo, no ta cos cu ta mañan, pero sikiera nos ta start Prepara pa de volgende crisis cu nos no haya nos den mesun situacion, no? Sí, pero bo no mester tin mucho expectativa di esey tampoco. Nos ta keda un lugar. Vulnerabel? Vulnerabel, no solamente vulnerabel, nos ta keda un lugar chikito cu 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 tog, laga nos bisa, lo nos por traha mondkapjes akinan, pero si un compania chines of hulandes of mericano ta traha 100.000 mondkapjes den Pa dia. Pa dia, e ta mas barato pa nan. Pa nos traha mil pa dia, ke men tin sierto kosnan ku bo no mester ke. Bo pone mi kòrda bo papa, mi ta bin un bek. Oye di, oye di otro riba liña. Mochi, Dal bai. lo, loke ta pasa ta no ku gobièrnu mester tuma un desishon rápido, atendé ku PDVSA pa gobièrnu di Boneiru bira doño di Bopec. Bo sa pakí mi ta bisa bo? Pasobra na Aruba no, awor ku despues ku Citgo a firma pa el a release E planta di lago ku awor aki el a bira di gobièrnu, gobièrnu ta bezig ku un kompania lokal pa bai maneh'el. Tin kuarenta kompania riba lista pa usa e tankenan ei pa depósito di petroli. Awor ki petroli ta barato. Anto nos ta para aki ta diskutí ku Bopec, ku Tono, ku Bolva, ku mi sa kuantu ko. Anto nan ta laga oportunidat. E mester bira di Boneiru. Anto e ora ei Boneiru pone na e drechi si no ladron. A pone e precio den lugar, anto ora laga nan negocia. Papia cu Ruba, so si Ruba tin 40 hende, un o dos e por tuma. Ja. Tuma e resto no. Ja. Ja, Ja, pero. Hopi bon. Bo pensamento. Tin tin discusionnan, pero atrobe bo bo ta den un un problema geopolitico. Merca blokea PDVSA, Hulanda ta blokea PDVSA. Mi sa ki Hulanda ke cu Bopec. Mi tin claridad cu si nan ke pe keda o nan ke pe bay. Si nan ke pe keda, manera Dufi ta bisa di kon ta yega un negosiashon, bisa PDVSA para un rato un banda, laga nos reuni Ya, mi, mi, mi no sa ta e detayesnan di e problemanan di Bopec, pero mi a komprendé ku mester tin un invershon hopi grandi pa. Kasi doshe mion. Si, dus ta ken ta bai hasié. Segun. Pero si bo bashia abou e ta kosta, segun mi para limpia abou e ta kosta basta. Si, mi no ta bisa ku bo mester bashia abou tampoko, solamente bo mester tin un partido pa pa ku. Ku ke Ku ke invertí e sèn den dje. Anto, Anto segun mi e tereno ta erfpacht, si mi no ta ekivoká. Erfpacht, ja. Wat dat betreft Boneiru ta doño. Si PDVSA no ta paga, mi pero mi sa si PDVSA no ta paga. No ta PDVSA, ta Bopec. Si, pero mi sa si Bopec na e momento aki no ta paga su erfpacht of ku ku ta den otro default. Pero si nan ta den default, en berdad bo por como como gobierno bo por bisa por ehempel si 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 Bopec tin cu paga sesantia anto nan no ta pag'e gobierno tin cu pag'e e ora e gobierno por verhalen riba Bopec anto e ora e Cuminsa tramite en todo caso pa wak. Cuminsa tramite pa onteigenen. Si. Pa onteigenen, pasobra almacenahe berdad ta nogoshi. Dor cu e petroleo a drop, tur hende ke bay ward'e un caminda te dia subi. Si, correcto. Mi no sa si bo por usa e tanki na na e momento. Awor ki no, awor ki no bo usa nan. Awor ki nan ta tur ta afgekeurd. Ok, ban ban purba conclui. Ki dia perspectiva abo tin como como Oscar Martijn, como ciudadano boneriano, pero natural for di bista di bo profesion, ki dia bo ta kere cu Boneiru, no, nee, nee ponencia, ki ki perspectiva bo ta mira na Boneiru? E aña aki perdi? Sí, ami ta kere ku e aña aki ta perdí, mi ta kere ku e winterseizoen tambe lo bira perdí. Mi ta spera ku pa otro aña den zomer ke men juli. Ke un aki un aña? Sí, mi ta kere ku e turismo ta kuminsá pick up anto. E ora e ta kuminsá pick up? Bon pick up, kisas ta kuminsá pick up un tiki awor aki, un tiki den winter, pero e no ta bai ta ni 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 un persentahe chikitu di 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 loke ta normal. Accountants wise, kiko un hotel, no no, mi sa kisas mi sa mi sa mi por hasi e pregunta aki general. Ki ora ta break even point di kualke negoshi? Ke ta bisa ten si si mi yega einan ainda mi mi ta existi, si no mi tin ku kuminsá tuma otro medida, mi tin ku bai bankarota, mi tin ku deklará mi mes No, bo tin ku mira un poko otro, no? Kon mi tin ku mira? Un negoshi por draai hopi bon. Pero e por kibra lies si e, por ehempel, e no tin likides di paga su kosnan. Kla, aunke e ta draai bon, aunke e no tin un. Dor ke no tin cash flow. Si, korekto. Di otro banda, un kompania ku no ta draai bon, pero ku no tin hopi gastu, laga nos bisa ku ku e tin un grote buffer, laga nos bisa un kompania ku tin su propio edifisio, ku no tin ku paga huur, oye, nos no ta papiando di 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 break even. Na e momento aki nos no ta papiando di break even, na e momento aki nos ta papiando di cash flow, mester tin suficiente cash flow pa paga locual cu mester paga. Esey ta e e problema grandi na e momento aki. Pero p'esey, pero pero ki, no, m'a comprende, m'a comprende, oke, ke mi ta laga e ba, mi ta reformula e pregunta. Si nan usa criteria 20% omzetverlies pa loonsubsidie, mi pregunta ta ori, Unda e omzet mester ta pa bo tin suficiente cash flow? No, e ta depende pa cada compania, pasobra tin compania, mi En tu, conoce, en tu rol general? No, mi, mi conoce com, compania cu por tin un, un, un omzet terugval di 50%, ainda no ta gana, no ta gana cen. Ke men, Oké. en, en no tin, En tu, algo, en no, tu no, regla algo general. general. Tin cierto, tin cierto companianan cu tin marge hopi chikito di, di winst, ke men si nan ta baha un tiki ya nan ta tin problema, otro lugar nan no tin e, e margenan. E ta ègt e ta dependé. E ta dependé kon bo ta finansiá tambe. Pasobra si bo tin hopi finansiamentu tambe bo tin un gasto. Separá. Sí, korekto. Sí. Men tin tin hopi hopi Faktor. hopi faktornan ku por yuda di di ku por yuda ku un un kompania ta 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 sigui sobreviví òf ku e e ta bai bankarota. Pero si ta un aña bo ta mira, laga nos bisa e e perspektiva somber, skur, laga mi pone así un ratu, ta nifiká ku somewhere, somehow, Mester bin ku sèn òf un otro medida pa e kompania ainda basha abou. Sí, bon, korekto. Ta esei ta e punto. Awor aki ku mi a bin kuné ta pa bo no paga mas Werkgeverspremie. werkgeverspremies. E ora ei e kompanianan ku no tin ku no tin trabou pa nan trahadónan, e trahadónan ta keda den servisio, nan ta kobra 80%, Anto e kompania en todo kaso no tin loonlasten. No. Si mester tin mas ayudo, kisas si. Mi a komprendé ku na Hulanda nan a kuminsá ku un promé ayudo di 4000 euro. 4000 kua esei? 4000 euro. Anto dor ku nan a vertale eigenlijk één op één pa ku Boneiru el a bira 4400 dòler. Si. Anto na Hulanda nan ta bezig kaba di wak si nan por tuig op un ayudo di a te ku 20.000 dòler. E ta bai yuda sierto kompania, sigur Bon, aki kompania ta, chikitu. aki ta, nan ta bai di akuerdo pa hasié do, pa 2200, bo tende? Pa e kompania mas chikí ku no ta yega e 4400, tambe por haña remate, pero pa 2200 dòler. Ah, ya. Bo tende? Pero ki bo di nan ta tuig op? Na Hulanda nan ta bezig di, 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 di bin ku un ayuda te ku 20.000 euro. Pa empresa chikí? Pa empresa. Hoever grandi ke ta? Ya, no, no papia di, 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 di. Oké, nos mester tende e idea. Bo ta keda ku speransa si? Bon, nos mester, mientras tanto ku nos ta salú i ku nos ta hala rosea, nos mester keda ku speransa. Pa mundial tambe? Sí, pero mi ta mira el ku ku tempu duro nan ta bin. Esei sí, esei sí mi ta kere. Nos mester prepará p'e. Sí, mi ta kere ku sí, sí. Danki na Oscar Martijn ku a duna nos un punto di bista fe di e punto di bista finansiero accountant, pero tambe su mes vicepresidente. Mañana nos tin gezaghebber aki hunto ku dòkter Chris de Vogel. Nos ta papia Kiko mas nan ta spera di tuma komo medida òf scale af pa loke ta trata coronavirus? Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.